Peb cov xov tooj loj no los pub peb ces tej thaum tsis nyob ze dej tsis phib no ces. Hnub no ces peb noj tus niam hluas li tshoob na. Tag nrho cov ib leej los li no. Cov no los txog rau ntawm tus no los nyab du lug xwb na. Tib co me nyuam qhov muag hlaws hlwb hlo. Tus no los nyab thiab. Neeg coob coob tab sis mas lawv tsau tag cov tsis nco qab thaij thaum pib. Tus niam hluas ces yog tus puag ib tug me nyuam nram no, nws pais yuav txiv ces lawv kuj ua neej poob qab zog ces lawv npaj tau ib xyoos ntau no ces mam li tuaj noj ces muaj ib tug me nyuam mos mos, ib tug me nyuam tub no. Lawv ua nyam thiab laj thiab zaub saw nqaij npua, cov nqaij npua rog no tsis tau.